Omukoro gw'okurundana sente z'okuhunduuza eishomero rya Rwamanuma Primary School gukoreirwe omu kanisa ya Rwamanuma Church of Uganda omuri Kashari North omuri Mbarara District. Kandi Nabakoza Juliet omuhwezi wa mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Mbarara District niwe ahaireyo omuganda gwa miriyoni ikumi. Ngu nyija mbagambire ngu nituza kubaheereza miriyoni ikumi za renovation z'eishomero aho zigire eki zaakora. Mwakihurira ekyo? Mwakisiima? Ogu hoona ashabire abazaire okwehayo kuhagira eby'obwegyese n'okushashurira abaana baabo omu mashomero. Hariho omuzaire ari atakwenda kuheera mwana we school fees. Kankugambire noza oyeyiniire eitima. Kandi ninkira kugambira Ruhanga nti webare kunkora omuntu ku nahindukire Ruhanga abantu nkabo kuri ninkora ki? Kuri nimbiita. Twasiibya fundraising aha ishomero aha, twetsire abazaire, tweyeta abakunzi b'eishomero kutukwatiraho tukabaasa kwimutsya eishomero eri omu kuryombeka, omu kuriboneza, riine ebintu bingi ebiriyo nibibura. Okurugiirira aha bashomesa ahabw'embeera eri ei eishomero ririmu, nibakorera omu kugumirwa. Tubaire turi omu mbeera mbi munonga. Obaire nooshanga obumwe enjura nka yaaheza kugwa obumwe otagyeteekateekiire ori omu kiraasi, oshanga abaana oine okuba forced kugira ngu obarundaane omu shonda emwe kugira ngu enjura etakaakora ki, etakaabateera. Tukakoraho aheeru nk'oku murikuhareeba kwonka omunda hatasimintingire mbwenu hoona reeba Basil Bataringaya yatayira kandi yabaasa kutuheereza siminti 30 hamwe nana omushenyi ogubaasa kwijaho bikaija aha. Miriyoni 11 n'emitwaro 7 nizo zirundainwe hamwe n'enshaho 60 za cement okuhwera aha kuhunduuza Rwamanuma Primary School. Omu gandi makuru, obwo amashomero gakugumizamu n'okuhuumura, abazaire bashabwa okuzoora amaisho bakarinda abaana baabo omu kihuumuro. Ebi bigambirwe ahari Rwamabara Secondary School Mpumudde omuri Lyantonde aha mukoro gw'okwiguraho ekyombeko ky'oburaro bw'abeegi obuheerize kusya enshumi nkye ehweire. Katukubiriza abayizi kubanga gye tutambulira abayizi bangi bwe bagenda mu luwummula batandika okweyisa obubi naye mbakubirizza bwe mbadde mu kkanisa mu nga tusaba nabo ne mbakubiriza bajjukire nti bawummuddemu buwummuzi luwummula naye sibagenze kufumbirwa, tebagenze kweyisa bubi. N'okugira ngu abaana nibagyenda bahuumure, babareebe nk'abagyenyi baija kuhuumuzaho omutwe kwonka tibazayo kuruga omu ishomero. Ekyakabiri, obu abaana aba babaire baine obukuumi, mbwenu abazaire tubakuume kukiza oku eishomero ribaire niribakuuma. Hoona abazaire nibashabwa okwegyesa abaana baabo emyoga etari emwe n'emwe omu bwire bw'ekihuumuro eki. Nimbashaba bashaagizeho abaana obwire bw'okuza omu bitabo byabo. Tibaaza kutaayaaya, tibaaza kubatuma owa shwenkazi, tibaaza kubatuma owa nyinente. Miriyoni 50 zirundainwe okuhagira okumariiriza oburaaro bw'abeegi. Tukubiriza abaana abalenzi abagenda okusengukira mu kisulo kyabwe babadde nno basomera basula mu kiraasi olw'ensonga nti babadde nawalala wakusula bavudde mu kiraasi bagenze mu kisulo kyabwe tubakubiriza bakuume obuyonjo. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa na Sandeke William.